Ya lo, pare none anto dampo. Happy Mother's Day de ho kote. Happy Mother's Day te, Happy Mother's Day bo. Pini ke netum ke Happy Mother's Day lo jo, lasi kote bang thom achetong lo. Happy Mother's Day. Neta hidi chadir pen vang lo, lata. Nangtum pe binang pan pilo ne neng harong lo. Lasi netum ke pini ke neng chepaharong na. Neta nangne dam lang de. Nangtum dak dun noi, sai chok dam noi, kadokave noi. Ne kedamji adim dolang, masapso. Lasi. Nang ta nangpahan chipuno Monjir, Happy Mother's Day pai pu chipuno dak pe. Mother's Day pai. Hamren kedo nangpai aphan. To. Puno. Happy Mother's Day pai. Nang ta chipunoi. Happy Mother's Day pai. Jo nangsomar de jo. Monjir apai nangphan ta Happy Mother's Day pai pu Monjir nangpu-et lo. Kadokave pini vlog lang arat do-an aphan ta kardom pajirlo, kardom. Pini ke pai arni, pai arni apotsi Karbi Anglong pai kedo-an aphan ta kardom pajirlo, kardom. Lasi netum ke korte bang athom achetong jo, pini ke netum ke bihek hek pen kepajamre, lake ninu lo, lake nete lo, netum bang athom si chetong jo. Nete atum non bang kethom dolang, ako ninu apinso lo bang athom lo, netum korte bang throk pinso bang athom di, netum ke, nepei atum ta korte banghini bet, ne-ong atum ke bang athom bo, bang athom do, ne-ong atum ke, ne-ong athe bang athom do, nepei chikle atum, lasi ne laso asomar lo, ne ke Rongphati asomar saide lo jo. Ne somar chelong et-et lo, non ke Mother's Day lo jo. Lasi osomar atum pitong nangvanpiji ne. Kachonghong lo. Kachonghong lo. Kachonghong lok lo jo. Osomar atum nangvanpi chodeng dunpo. Chonghong dingdang lo. Happy Mother's Day. Thank you. Thank you. Jo, nephan nangvanpi ke peacock. Anke, jangsai kali bruspik. Kuli-et lo jo, mo pen ke picking lang. Laphen asoso ta nangvanpi. Jo, lake Happy Mother's Day. Jo, osomar atum si bang atok lo. Happy Mother's Day. I love you. Ta jo. Bang osomar si ketok lo jo. Jo. Ar competition padun paipi jo. Masap uke. Tok dun thek lo jo. Jo. Happy Mother's Day. Okay. Tok dun thek lo di jo. Itum asomar ta padun paipi lo jo. Masih. Ni gitu. Oh, ladak nangtha ho. Monjir. Lake neli sopi lo jo. Aho, lake Hamren pensi kevan. Apai atum Hamren si do-et lo, apai apo sitame. Nephan si Happy Mother's Day nangpu lo jo, la ne sopi lo. Lata kechobi sita, kechovan sita hadak pen vandetlo. Ahem damnedetlo, dak pensi school padunlo. Pine class 6 lo, lasi non ke nephan jo Happy Mother's Day nangpulo. Mesen pensi bang school dunlo, la ponbomlo, lana ponbomlo, do rapetlo, choklem rapet, cho rapetlo jo. Apai atum ke Hamren si do-et, lasi pini ke, lata, apai hani pu ateng lo, nephan Happy Mother's Day nangpulo jo. Happy Mother's Day pu nangpu abang lo de, lake honi sopi lo jo. Honmili ta apai aphan Happy Mother's Day pusi pulo jo, ladak lake apisar alongsi do, Monjir ta apinu alongsi do, lasi penang ke Monjir ta class 6 lo di Monjir. Class 6 lo. Nang ke Hirmili nalo do. School amen. What is your school name? Don Bosco High Secondary School. What do you read in? I read in class 1C. Class 1, section C. Say thank you. Thank you. Do ayo, arloso saide sitame bang piri nang bang pi thek lo jo, nang nang pi dam thek lo bang chingvai chingvai si. Bang korte do-an poisa chirung chirung si, piri nang nang pi dam lo jo. Bang chirung lo netum aphan nangthan ponpe ri u osomar ke surprise nangpiji ta ho. Surprise se suboi atum ke ante. Surprise lo lasi netum ke pi long-et lo jo. Chirung po jo. Abu ta hom helang jo, abu ta hom helang. Pada abu hom tang lo, pada abu hom tang lo, jo, nang abu hom helang. Thank you de, mami atum, pai atum, thank you. Thank you. Lasi, to nangtum ta, masak sobak chai, ani pot pai lan menjit ha. Banghini ta do korte. Bong tu. Asapso Mother Day ta kangtonlo, lasi kadokave Karbi Anglong pai do-an aphan ta lasi neli vlog ta la-an detlo. Neli ke Hamren pensi osomar chovanlo, chovan ta si dak pen school chovanlo, osomar abang ame nangve piset sa lasi seta chovanlo, school mek neli chethang ponbomlo, non ke inut ke keplo, inut ke throk, class 10, inut ke throklo, inut ke kep angdeng de dunlo neli ta. Si pini ke Mother Day bang poisa chirung chirung si osomar do-an nangkepatilo, pining samlo jung ko. Lu apai lo jung ta. Anuttin apai seta mesen. Men pini do thak mesen na. Mi anuttin apai hanta ho, aneng arong bohong pen pado nang chileng chingki kichu kichu pado nang, pini ke neng arong bohong pen, lasi pini neli vlog ta kangtonlo, la-an detlo, lasi kelang atum dolang, subscribe pipe, neli pipe atum ta lang-ik tha, subscribe pi tha, like pi tha.